La pulo maho. Precision ke dam. Aju ke joy ke. Ilitum lapen labang ke ador tak komplek. Ason ka frequent ke ilitum poisa tak khoros nang la potsi rally ke do kadove pulote poisa tak khoros nang la si ilitum la theng tom procession bang ke dam anke non hala MOS along hinopik lo 2.3 2.9 la anta hinopik lo 2.3 pen ke long recap dei la ke ing hoi kep pu alam ka lide binong ke long recap si itum adet bang akhe panci pidet lo tribal ka lia tu pan latum dak long le apatata latum pan pinang ne pu ke tok do latum long ne dak ke doji pan ahem ta sikim nang ne pu atum pan si non ke long recap ke pek tu herak me mi alam sik sidula teng pen ke itum la tribal ka leader tum han ke long le tapi long le la pen vota election tapi council long election thur long le la pen vote ta nang jok du long le abinong ke la tum ke ang ke nong ke vote ke jok ke apibi tu kok lo nang thur se nang thur dun thulong cherai tu tip long sit ang hoi chot kali along riam se cherai tip long pusi ako la MOS long ke top tu la pen council aja kong anke disia pan pilap nang ji pusi ako ke tok dun tu disia pan ke pi pulote pusi dum la meeting tom ke et la pen la bang so meeting tom a procession pulis atum ni tum pan pulo high court order do heng tom pen ke procession dam long le punang pulo setan ni tum disia pan arju dam lo son a order ave kunang thanun lo la pen disia tum ta pulo karbiatum rong karbichot kali tribal atum da kachini ne dopik la posi la awareness campaign ke selam unang ji pu disia tum ta nang thandun ha hamre na disia bang west a disia bang anil tum phan nang thandun la so kam e claim pik nang ji pu je la si ilitum kapachingya kam ke claim ya phansi la theng tom a procession ke dam aju ke joy ke ilitum la pen la bang ador ta komplek ason ka frequent ke ilitum poisa ta khoros nang la potsi rally ke do kadove pulote poisa ta khoros nang la si ilitum la theng tom procession bang ke dam anke non hala MOS along West Bengal ta thurdun lo Delhi ta thurdun lo sitai li hai une da ji ke di bang tu ke do pick ke di la hello ange la tum han yong si batai si tho wang lo te hala tum han la ke pilo an par ke pewang nang nelo po hala tum pu pedet ke di wang bom yi lang gente wang tu mu chot po gente non aku kep asit pu takali along ri abinong ke along ri ta la karbia tu along ri hala west anatule long ri krehini pason andar so sei lagi ilitum west long ri ke thomben si la non itum long ri si jehoman ji la poi jingbar chot ji ante long ri ke po ante la abinong ke long ri thom ke yogi piante
lo area ante area masih pidet lo ke ki tur dun long lo la tu ke nang lia silong la tur dun long ha hala Calcutta ta tur dun long hala ke open Guwahati ta tur dun long itum long li athema itum ke ong epic ke la ong epic apa si itum phana ke rai ji si la sik schedule ke bilo la pen sik schedule pen si ingker hek lo alang litum open pu bom ing pu ang pu bom hala sik schedule long kon nasi open pu ke thek long nang pe klang tha thek the alang litum thek klang athai la si la ke la long recap ande abinong ke karbia tu long ri thom gap chingbar chit si litum ka hodai lo la pen ke lan chot takalilang non pen na para ke akon ni aku putulo non pen na para ke pewang long nang nelo putala tum pupi ande wang tu bompo anke la ke thom gap kali mo api ke pli cap o cap ke cerai clip kang yang pola ke la si la ke ki lu tek tik akam lo hala arhi pat long ke pu mikir okura pedi lagi proman ke cipidun ke belang dat lo lagi. Dak lang her a constituency a committee pen ke party people laso trustlight mate meeting tom rat pan ke pathi ang asai ke deng long litum ini deng pon lo laso ke deng long bangke rat pan ke pachini nai bangke litum ahin pan ke la hello karbiang long more than 70 years ke litum akarbi mate inglong sobhan nang pangting sinon antawan bom lang non at present non cari bom asorkar tuliram long hanga ke high stand senglok MP MLA tumanta nonanta kangting atwar sirat pan nonanta than pon bom lang kathe ang atwar ke rat tum nonanta theklong lang theklong puson de pini tum mang humang ram re deji porlo kasini tum PSLC ban me kai kita kathe ang atwar si ditum damji rat pan ta kai kita kathe ang si tum japonji ditum ke Unane ingsuar hang kiponji bagi tuki munon kita tumat hati alang tunon lason kamat hado kok si piniarni karbia tumaphan kilu kelong pitum hanang apa pulong lo kalang letum ke chok che nang kacari ke chok ya jok lo lason hak taksi pini ya meeting long amria constituency long pini BJP peace and development meeting long ake hai dorsing rong hang hawar ke hat LSC MLA ke hai lang likaninge bangke One nation, one religion. Si tum tak kroy junang po pusela bang so mai long kaningje. Labang ke tum han kiri memelo. Inut MLA, inut inglong so MLA jong sila so ningje rong pulote. Tut inglong aso. Picho jinang tum an ning long ke. Na tum la tum karbi po ang ning ang tin ave nang tum lo. Avi masih ave nang tum. Rod ak pusta nang lang stala bang ke avi ave nang tum. Karbi ke po avi ave nang tum lo. Ni tum PSL silong non ke claim atum. Non owe kimi tum magela so avi aning ang tin dolo non bang ke. Karbi mat inglong aso po bangke atau mang identity bang CPL PSL long sa BJP long gedo RSS long gedo karbi tum ke tinir ni karbi fan ka king honang take away la tum ke karbi long ri pawir nang posi non pon ta matha bom lang la ton thak si non MWS long 2.3 la pen 2.9 long bangke DC isilam ninggeram sinang DC phanjong si jakong pi bage ang thek long alo non appointment ki PF fanda pion appointment ki PF fanda tum da council pen appointment pune lake non alam lake non lom alam lake jong si appointment pune pude kar biang lo ton mas council ke doale dolang mante CMM kang ni ale dolang mante lato komo phalo claim pigente la helo ma khe ka ching honante wa men chir chot tong la helo ma le donte jong si tum pion fan jong si tum appointment si pune te itum ko pilo le dolang ge puta la hai tum MP mele pa hilang mante apa ni sialang malang itum kaning gedo alang li tum ajai ka tharsar fan kipu alang li political lulet dat nangi polo enal tu political kilo da tum piposi hala paragraph 2 sub paragraph 7 tum pacun plang predelonte ibol tum claim hek det kendela tum alang tum jong di pini pacun dette pini tum haya ke song di tum dengi mante deng jok project polo ke pi rat fan pangrum jok project ke nal tum mazit tum pini ang hoi nak pang ni chui langente pini posi tum la ana rara phane pangrum ya dukang hoi loke nal tum ke chok che claim chok che polo mati ni tum nang thodu nang kokel halo la sini tum alang tum ha chuning rilo nal tum jong si non borak vile long la ningje sina SDC long alang li asemi ke tang PCP ni chiting ni delo bante alang li hala bang am sina la ben li tum CM IMP tum hana adu sina nang tum APSL sia tum ke lang ebong dan tum rap thek thep usinon li tum hat amai long tum ke jai pon salam lasi APSL sia tum ke PDR niata council
lapen MP mele taman melang pulutang de komalo kerap nai ni tum da jong si MP mele council CM tum jong chupati tum darap tegi lange bong kali karbi mate ing long aso tum hasin tum sakuri ta pilap jin tungge nang tum masora lang tum son kini tungge sakuri pieret ha bihar ben kibang ta longle pieret da tum ni tum kila son claim kle nang le tum makaching hon ke karbia ke fan kaching hon tum kali nang intellectual tum maksud puder lo tum han ke otonomous state pinang po separate state pinang po tenang li tum pini asam long pen BJP kacari long pen tum ceudun haima hempre ka join pen jong si ceudun hai he pulo tenang tum ini lahan lo nang tum dak pen rat pacepak lang nang po jong si hek he unelo itu hempre kan hek lo pote pinyang tum ar pen sun lamut ke klaim ya bang dolang labang lahan tum hani linak ton pini lahan lo nang chung din ka kado ko rat pana churolo pini da kado ko la ana pon abdin tekta nilihin pendal alang tum an so se rata hil jombe nang palong do nang posil pini lasin ni pajurik ko